Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Mungdan kata, mungdan shinggan de nga nga ai KBC hpung shawa ji nban ni yawng, hkam kaja ai hte, tinang magam bungli, nawku hpung a magam bungli, sasana bungli ni hta e, mai kaja hku nna, galaw gun hpai nga lu u ga, KBC kaw nna e shawng nnan e akyu hpyi ya let, hkalum la ai lam re. KBC hpung masha ji nban ni yawng a matu, KBC rung kaw nna aten shagu hta myit dum akyu hpyi ya nga ga ai re. 2023, March ta 19 ya shani gaw, 68 lang na KBC nhtoi masat laban rai nga ai. Ndai laban hta e, KBC nhtoi masat mungga hku nna, myit hkrum lam ngu ai ga baw hpe, Karai Kasang a chyum mungga hta mahta nna, wenyi n-gun lagaw chyawm la na matu, lawu na ga baw kaji ni hte hkawp hpung masha ji nban ni yawng hpe tang madun, karan kachyan n-gun jaw dat ai. Dai ni na ten, myit hkrum lam ngu ai ga si hpe, Wunpawng amyu sha ni a kata n na mayu mat wa ai lam ni byin nga ai hpe, dai ni hte pra pra mu lu ai re. Hpa majaw ta nga yang, ndai ga si hpe jai lang magang, anhte Wunpawng amyu sha ni a kata myit bra magang re ai mabyin ni tatut nga nga ai majaw rai nga ai. Rai timung, hkawp nu wa ni, Chyoi pra ai Chyum laika hta gaw, ndai ga si, myit hkrum ngu ai hpe hkrak lang da nga ai. Grau na, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 133 kaji 1 hta anhte hkrak mu lu lam re. Bai, dai ni na ten, ndai myit hkrum lam gaw, anhte KBC a kata sha n-ga, Wunpawng amyu sha ni a kata grai ara ahkyak nga ai majaw, dai ni na KBC nhtoi masat laban mungga hta, myit hkrum ngu ai ga si hpe jai lang let n-gun jaw ai lam rai li ai. Myit hkrum ngu ai a lachyum hpe kadun ai hku yu ai shaloi, masa lam, bungli lam langai ngai hpe chye na hkap la nna, rau jawm hkrang shapraw galaw ai lam ngu, anhte kadun ai hku na, anhte chye na lu nga ga ai re. Masa lam, bungli lam hpe chye na hkap la nna, tatut jawm galaw ai, hkrang shapraw galaw ai lam n nga yang gaw, dai gaw myit hkrum lam n rai nga ai. Myit hkrum lam hta masa hpe jawm hkap la ai, rau jawm galaw ai hte awng dang ai ngu ai byin yan ni lawm nga ai. Myit hkrum lam ngu ai ga baw kata kaw, lam masun hpe kadun ai hku nna, tang madun n-gun jaw sa wa na re. Nambat langai hku na, myit hkrum lam a npawt hpe karan kachyan mayu ai. Myit hkrum lam a npawt gaw shinggyim masha n re, Karai Kasang rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 17 kaji 21 hte 22 hpe anhte jawm hkam la ga. Nang ngai hpe shangun dat ndai gaw, mungkan ga na ni kamsham lu mu ga, dai ni nlang hte gaw langai sha tai nna, Wa e, nang ngai hta nga nga nna, ngai mung nang hta nga nga nngai zawn, dai ni nlang hte gaw an hta nga nga na matu, ngai hpyi nga nngai. An gaw langai sha rai nga ga ai zawn, ngai gaw shanhte hta nga nga nna, nang mung ngai hta nga nga ai a marang e, shanhte langai sha tai wa nna, langai sha hta hkum tsup wa lu na matu mung, ngoi, anhte a kyu hpyi ga, Madu Yesu Hkristu a kyu hpyi ga hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, ndai chyum ga hta e, Karai Kasang hte kasha i, masha rai nga Madu Yesu Hkristu gaw, langai sha rai nga lam hpe anhte hkrak mu lu ai. Dai hta n-ga, anhte Mahte laika daw kaba 28, kaji 19 hta mung, masum rai tim langai, Kawa Kasha hte Chyoi Pra ai Wenyi masa hpe hkrak mu lu nga ai re. Karai Kasang a langai sha rai nga lam shing n rai, myit hkrum lam rai nga hpe, dai ni Chyum laika kaw na hkrak mu lu rai nga ai. Matut nna kamsham ai ni hkum ding dek a kata Madu nga nga ai marang e, kamsham ai ni yawng mung langai sha tai wa na matu, Madu sasana galaw lam rai nga ai. Ndai gaw anhte ya Yawhan laika daw kaba 17 kaji 22 kaw yin ai kaw na hkrak mu lu nga re. Dai ni tsun mayu ai gaw, anhte gaw makam a marang e, anhte a kata myit hkrum wa lam rai nga ai. KBC hpung masha ni myit hkrum nga ai lam nan, Madu hpe kamsham ai marang e rai nga ai. Dai majaw, myit hkrum lam a npawt gaw Karai Kasang re, Madu re, ngu ai hpe shawng nnan e, karan kachyan mayu lam re. Ga baw kaji 2 hku na gaw, nbung ai lapran na myit hkrum lam ngu ai hpe karan kachyan na, Eden sun na nampan ni hpe yu ai shaloi, nsam, hkrang hte sama ni nbung ai re. Ning rai nbung ai lam ni gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hte Karai Kasang a shingni rai nga ai. Nbung ai lam ni shada da hkinhka hkat, shingjawng hkat na matu n re sha, nbung ai nampan ni yawng tsawm dik hkra pu tsawm let, Karai Kasang a mauhpa ta mu hpe jawm shakawn kungdawn shagrau sha-a na matu rai nga ai. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a kata baw sang kru nga nga ai mung, Karai Kasang a mauhpa ta amu, Karai Kasang a shingni rai nga ai. Nbung ai majaw shada da garan ginhka hkat na, shada da shingjawng hkat na matu n re sha, nbung ai hpe hkungga manu shadan, Madu hta myit machyu jung nna, n-gun kaba kahkyin let, Madu myit ra ai lam ni hpe jawm hkrang shapraw galaw gun hpai na matu rai nga ai, ngu na Chyum masa hku na hkrak mu lu nga re. Dai majaw, hkawp KBC hpung masha ji nban ni e, Madu hta myit hkrum ai ngu ai gaw, Madu a marang e nbung ai ni a lapran na myit hkrum lam rai nga ai. Ga baw kaji 3 hku nna, myit hkrum lam hte Karai a ngwipyaw lam ngu ai hpe kadun ai hku tang madun n-gun jaw na re. Karai Kasang a ngwipyaw lam ngu ai gaw, nbung ai hpunau ni myit hkrum nna, rau jawm hpawng de nga ai, rau jawm galaw gun hpai nga ai kata kaw sha nga nga ai. Shakawn Kungdawn 133 kaji 1 hpe hti na re. Yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwipyaw nga a hka. Ndai gaw yu ai shaloi, lam masum mu lu ai. Yu mu da, hpunau ni myit hkrum nga nna, masa lam bungli lam hta myit hkrum nga nna, rau hpawng nga lu ai gaw, rau jawm galaw nga ai, rau bawng ban nga ai, ndai gaw da, gade ngwipyaw nga a hka. Ning nga na myit hkrum nna rau jawm galaw nga ai, ndai kata gaw Karai Kasang a ngwipyaw ai, ndai kaw re ngu ai hpe, ndai chyum masa hku na mu lu lam rai nga ai. Lam mi hku, hpunau ni yawng myit hkrum, rau jawm hpawng de galaw gun hpai ai hta, Madu a ngwipyaw awng dang lam nga nga hpe htawng madun nga re. Maga mi de ndai chyum daw gaw, yu mu, hpunau ni myit n hkrum nna ayai aya rai nga ai gaw, gade yawn hpa rai nga hka, ngu ai lachyum hpe mung, maga mi hku na anhte hpe htawng madun nga ai re. Dai majaw, ngwipyaw awng dang ai lam hpe kaja wa sha ra sharawng awng ai rai yang, myit hkrum ai hte rau jawm hpawng de jawm galaw gun hpai ra nga ga ai. Myit n hkrum jang, myit mada lam nga na n re, ayai aya yawn hpa lam sha nga na re. Dai majaw, myit hkrum ai lam gaw, anhte matu dai ni na aten hta ndai daram ahkyak ai kaga n nga sai, ahkyak htum rai sai, ngu na hkawp nu wa ni hpe n-gun jaw mayu lam re. Hpungdim hku na tsun mayu ai. Makam a marang e hkam la lu ai myit hkrum lam hpe grau nna ngang kang hkrung grin hkra shakut ra ai gaw, dai ni anhte yawng a lit rai nga ai. Dai re majaw, anhte KBC hpung sha ji nban ni gaw, nambat langai, KBC makam hkringhtawng hta myit hkrum nga ai sha n-ga, len shalai nga ga. Lahkawng, KBC makam hkridun hta myit hkrum nga ai hte ngang ngang tsap nga ga. Masum, KBC a shaning masing, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ga baw hta, myit hkrum let hkan nang hkan sa jawm galaw gun hpai sa wa ga. Mali, Madu hta mahta nna, Wunpawng amyu sha ni a kata, rau nga mungchying mung shawa ni a kata, myit hkrum lam hpe gaw gap sa wa ra ai gaw, anhte matu dai ni Madu jaw da ai grau kaba ai amu rai nga ai. Anhte yawng myit hkrum nga ga, myit hkrum ai hte jawm galaw nga ga, jawm gun hpai nga ga, shaloi Karai Kasang a ngwipyaw ai, awng dang ai, anhte hkam la lu na re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.